makosana kunja kuti uzungulira nkhani ya imfa ya sister amene chithunzi chawo tikuchiona chikusewera pa skini pathupo iwo atondo kuti apezeka atamwalira ku nyumba kwawo kucha kwa lero. Andino imfa yawo yabweretsa mafunso ochuluka kwambiri potsatira kuti iwowa amagwira ntchito ngati dotolo komanso kumene amagwira ntchito mbuyomu mu chaka cha 2025 kunapezeka zona kuti dotolo amene amagwira ntchito kumene kunaphedwa ndi achiwembu kumapeto a chaka cha 2025 ndipo nkhani yake padakali pano pande kuti ili kubwalo la milandu. Anyways, satane wa nkhani iyi ndonena kuti potengera ndi malipotiwo sister amenewa anali Dr. Favor Atunganire Chomo zaka zawo zakubadwa ndi kuti zinali 28. Iwo atu amagwira ntchito pa chipatala cha Group ku chigawo chakumwera uko ku Blantyre pamene kuti chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kumeneno amagwira ntchito ngati doctor kumeneko. Andino ku chipatala kumeneko Queens sanagwireko ntchito nthawi yayitali chifukwa kunena zona kuti anayamba ntchito kumeneko mu chaka chomwechi cha 2026 mwezi wa January kumazafika padakali pano pa pamene kuti atisiya after ndekuti atapezeka atamwalira ku nyumba kwawo. Mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central amene watonde a Professor Patrick Kamalo asimikiza zonena kuti Dr. Chomo amagwira ntchito pa chipatala chimenechi andiso sanakhalepo nthawi yayitali kufikira pamene tikunena zona kuti atisiya. Nawo potenga ndi polisi amaka oyankhulira polisi kuchoka ku chigawo chakumwera amenewo ndi a Beatrice Mikuwa akunena zona kuti adotolo amene amakhala mu mzinda umene wa Blantyre ku Mount Pleasant. Ndeno zikuona kuti ku nyumbako amakhala oka ndekaya sanaoneke dzulo kumano chimene chinachitika nchona kuti kusoneka kwawo kunapangisa zona kuti pakhale kafukufuku yemwe anapangisa zona kuti anthu azindikire kuti iwo ndona kuti atisiya apezeka zona kuti amwalira ali mnyumba mwawo. Komano chomvetsa chisoni ndichonena kuti ene amapeza thupi lawo anali onena kuti amangidwa ndi chingwe ndekuti anamanga miyendo komanso kwamanga m'manja kuphatikiza pamenepo ndekuti anamangidwanso chingwe china pa khosi ndi mmene thupi lawo linapezekera kumeneko. Ndiye anapitiriza kufotokoza kuti posatira zimenezi apolisi ayamba kafukufuku kuti apeze anthu amene achita chipongwe chimenechi chifukwa ndekuti mwachizukire Dr. Chomo achita kuphedwa pamenepo. Of course iwo ndekuti atisiya ali wachepere ndiso potenga ndi mmene nkhani zikuzungulira masamba mchezo mwakufotokoza zona kuti anangochoka ku attachment kuchoka pamenepo pamene amakayamba ntchito kumeneko ku Queens kumano anthu oyipa pamene abwera kuzachosa moyo wawo mwachidule choncho zomweno ndi zowawa kwambiri ku family komanso ku dziko potengera kuti madotolo amagwira ntchito yotamandika kwambiri ku dziko. And then munthu kuti akafike kuti akhala dotolo pamatengatu zaka zochuluka kwambiri komanso ma resources ambiri amakhala oti agwiritsidwa ntchito posula munthu ameneyo. So pamakhala ndithu ndi heavy loss ofi ku dziko komanso ma parents chifukwa ngati ma parents imakhala ndi chiyembekezo kunena zona kuti mmene taphunzitsa mwana chonchi nkotheka mawa kuzatigwira nkhondo and then kumakamva uthenga ngati umene kuti mwana wanu sanathe nchaka komwe akugwira ntchito moyo wake achosedwa mwachidule ngati motero. Izi ndi zowawa kwambiri ngati ma parents andiso tikamaona amene akudandaulira ma colleagues ake komanso ma testimony omweno anthu ena akuchitira masamba mchezo mpotengeranso ndi mmene Dr. Chomo mmene amagwira ntchito akuoneka ndithu kuti anali munthu olimbikira ntchito kwambiri munthu wozipereka mosatengera pressure ya ntchito mwana amathandiza kwambiri kaya ku emergency kaya ndi ku pediatric amagwira ntchito mozipereka kwambiri. So ambiri akudandaula kwambiri ndi mmene wapitira dotolo ameneyi. Taonanso magazi ama Anatha akadame akudandaula kwambiri kuti dotolo ameneyi wagwirapo ntchito ku Anatha komanso sukulu yake anachitiraponso ku Anatha kuchoka pamenepo pameneno amakapanga PSU kariya yake ya udotolo pano satana nkudulaso. So gulu lake lowalalo andino from masosi ena akunena zona kuti kumuzi kwawo ndekuti ndi boma la Chitipa andenso poona anthu ena amene akudandaulira masamba mchezo makamaka amene achita limodzi maphunziro ndi dotolo amene pa secondary imene imaziwika zona kuti kase boma limene la Chitipa nawonso ndodandaula kwambiri chifukwa chakupita kwa dotolo amene kudandaulato kumene anthu akudandaulako sezi aloti makamaka khalidwe lomweno dotolo amene amaonesa komanso nkhani zokhuza ndi security kuphatikiza pamenepo integrity ya institution yomweno dotolo amene amagwira ntchito pajati kunena zona kuti amagwira ntchito ku chipatala chimenecho cha Queen Elizabeth. Ndipo potengera ndi nkhani zimene zikuyendera ambiri nkhani zokhuza ndi ale Dr. Victoria Bobe tikudzitsata bwino mmene zinakhalira imfa yawo mmene inayendera ndi padakale pano pa nkhani zimenezo ndikuti zili kubwalo la milandu kumene akumva umboni komanso zina ndi zina zokhuza ndi imfa imeneja kutengeranso kuti ale Dr. Victoria Bobe amagwira ntchito ku chipatalanso chomwechi cha Queen Elizabeth Central Hospital ndiso imfa yawo ndikuti anachita kuphedwa ndi anyamata amfuti zigawe ngati zimene kuchita kuwapitira ku nyumba kwawo ndikukawombera kumeneko mutokera nkhani osadziwika bwinobwino mazanena kuti atika amaganiza zona kuti amasunga madolars kumeneko ayayi ati anatenga laptop bagi zambiri zimene zikuyankhulidwa. Ndeno anthu akumazaona pateni makamaka potengeranso kuti dotolo ameneyi amene tikuti Dr. Chomo amagwiranso ntchito komweko ku Queens and then apezekanso zona kuti amwalira ku nyumba kwawo komano potengeranso ndi mmene apezedwera kumeneko mmene thupi lawo lapezedwera kumeneko apezeka ndi kuti atamangidwa ndi zingwe manja komanso miyendo kuchoka pamenepo chingwe china ndi kuti
manga pa khosi zomwe zikutanthauza kuti anthu amene apanga zimenezi ndi kuti ndi aupandu zigawenga ndithu zimene zinapanga zimezi zinayo kuti nkhani zake zimakhala zofuna kuba kukhaukhako kapena china chake ndithu chikuchitika kapena kuti ndi coincidence chabe. Of course potengera kuti apolisi akuchita kafukufuku ndi kuti akamaliza china chonse agwira ndithu anthu amene apanga chipongwe chimenechi zingatheke kuti mwadzi wa munthu ukangopita padera anthu amenewo apezeka ndithu. So kumbali ya security paja ndi kuti imayamba ndi ife eni tonesese ndithu kuti security ili bwinobwino choka panepo ma authorities yokhuzananso ndi security at national level lero apolisi kumeneko thandizirenso ni nkhani yokhuza ndi security patu zino ngati zimene zikupereka mantha kwambiri at least ma authorities mutayika ma measures zonena kuti anthu ngati amene akapezeka azilandira zilango zonena kuti ena ake asadzakhalenso ndi maganizo ofuna kuchita upandu ngati umene pa izi kunena amuna mtima ndi zinthu zowawa kwambiri personaliza ndi wawa osati masewera na zoti munthu wapita mwachidule motero sizoti kumene makhalako amanembers chani kuna zoti anesiti kudziwa mano imfa iyi ndi yawa osati masewera kulingalirano amene wapitira ndiso kwa magayi amene muchita zinthu ngati zimezi muziwe zonena kuti kugwidwa ziyamika kuti magwidwa ndi apolisi mano khala zoti mwagwidwa ndi community honestly speaking magayi anthu osangakusiyeni ndi moyo chifukwa izizi ndi zinthu zowawa kwambiri after all mukapeza kuti mwavulala kamwatani kutemaniso kumene munaliko peza zoti mukafuna thandizonso mukalipezanso kwa anthu akingati amene mukachosera mmoyo akuthandizani kuziwata kune azibale anu kandi akazi anu kumene akapita kuchipatala amapeza kuti akathandizanso ndi anthu amenewa and then mpita kumene kuchako adi anthu mukapa achaziwina kuti kuba nkosaloledwa ndiso sitikwena kupanga accommodate mu society pano chochosera moyo wa munthu ndi chani osangotenga zinthu zimene mufunazo nkumapita bwanje kumalimbanaso ndi muchosera moyo munthu. This is very bad. Of course timapanga konde mobo panonso pena pake mobo ija ndi yabwinonso imathandiza kwambiri kubwesa sanity fa anthu amadziwa zonena kuti akangondigwira zanga ndi kuti zadera pomwe ndi anthu awaso amapeza zoti agwidwa amapulumuka chifukwa cha mabwalo a milandu izinso pena zimaza kumbusa kuti polaso panakhala zonena kuti mabwalo a milandu usanasinthe section ijayo 210 ija imene makamba zonena kuti munthu amene wapeza zoti aine mlandu wa mada azikhala moyo wake wonse kumndende zinakhala bwino zakalekale zomwe zija kuti nongati mmene makamba ya section 209 anthu amene akapezeka mangoyeneka zona kuti azinyongedwa basi zikatera atesebwe zimabwesa kusanite mwina mwake anthu ena akakumachita mantha kuti akandigwira nenso ndi kuti zanga zadera pomwepo mukumbukira leti Dr. Pingo Mutharika anazakambatu kuti shoot to kill zimene zijazo zinayi ngati zoyipa komano zinayi zabwino kwambiri zinathandiza kubwesa sanite so apaso atakhala zona kuti ma authorities aganizapo bwinobwino panepa zinthu zimene zitha kuthandizira kuti no chitidwe ngati umene wamapeza kuti anthu kutengophana zosadziwika bwinobwino mbwezino utachepa ku dziko pese kwambiri kwa makolo a Dr. Favor Atunganire chifukwa chotaya mwana wanu pozindikira kuti ngati makolo makhala ndi chiyembekezo kuti mmene taphunzitsa mwana chonchi pamene akhale akuchita bwino mmoyo akhale akuthandiza ka dziko komanso ife nthawi inake amatha kutigwira mkono andino kumabwera ife ngati imene ndi chinthu chovuta kwambiri kuti munthu uchivomereze kuti uchilandire ndi mtima ndosweka padakali panopa ndipo zindikira chipinjo chimene kupepesa kwathu sikungathe kukwanisa kutonthoza mabala amene ali m'mitima mwanu komano ndi chauta yekha amene angathe kukwanisa kutonthozani mu nyengo imeneyi pepesenso kwambiri kwa chibale maso anthu onse akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi kupatikiza pamenepo akuntchito kumene amagwira ntchito ku Queen Elizabeth Central apapa ngati dziko lozanso munthu mmodzi ofunikira kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi mbuye yekha ndi amene angakwanise kutonthoza wina aliyense pamene tikulira chifukwa cha imfa imeneyi inano ndithu limodzi tikulira limodzi pakuluzako kuti aliyense waluza pamene pempherere mzimu wa Dr. Favor Atunganire chomo kuti no uwuse mumtendere ambuye ndithu aulandire pepani khani ipoti apolisi ili manja mwanu timakudalirani limakhulupirani kugwira ntchito yotamandika anthu amene wawo amene achita kusaweruzika kumenepo apezeke ndipo chilungamo pa imfa imeneyi chidziwike ena ake achita dala kupanga chipongwe chimenechi azifukwa zawo anali akuba chabe komano chilungamo chenicheni chidziwike pa imfa imeneyi ngati ena tili maganizo ikani maganizo comment section komanonso mulemekeza maganizo a ena.